Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nan ambo hormati kasado sanak sudaro dari Tiaka Guguak maupun kapado dunsanak lain nan bukan dari Tiaka, tapi nan salamo ko olah mangikuti konten-konten nan ado di laman Tiaka Guguak. Olah bagawa ambo sanak, iyo bona gawa bona nan tibo. Ah, tu nan gawa. Akun Facebook ambo di-hack urang potang, atau dibajak urang. Ado nan bisa masuak takahanyo ka akun ambo, ntulah dikuasainyo. Ambo sandiri lah kailangan akses untuak mambukak akun Facebook itu. Nan salamo ko ambo indak pernah ado masalah jo hacker doh sanak. Indak pernah ado ambo kabobolan, baiak dari Facebook maupun Instagram maupun YouTube bagai, ndak ado masalah doh sanak. Jadi ambo yakin dengan keamanan nan ambo punyo. Tapi potang antah baa caronyo, ado urang nan berhasil menguasai akun ambo. Modusnyo sanak, sasudah inyo berhasil menguasai akun ambo, langsuang ditukanyo umua ambo manjadi umua di bawah umur, atau mungkin ditukanyo umua ambo mungkin di bawah dari umua nan disyaratkan oleh Facebook untuak dapek mambuka akun media sosial iko. Misalnyo diubahnyo umua ambo manjadi 10 tahun. Padohal umua ambo lah lobiah satangah abad sanak. Lah 52 tahun kini. Antu diubahnyo umua ambo manjadi di bawah umur, sahinggo otomatis Facebook manganggap ambo malakukan pelanggaran berat. Kalau di nagara maju sarupo Amerika atau Eropa dunsanak, perlindungan terhadap anak memang sangat ketat. Indak main-main inyo doh. Begitu ado indikasi bahwa ternyata akun nan ambo pergunakan dioperasikan oleh anak di bawah umur, langsuang inyo bertindak. Inyo bekukan akun ambo sanak dek Facebook ko. Dan parahnyo lagi, bukan cuma akun Facebook ambo yang dibekukan. Akun Instagram ambo baitu pulo. Dan bukan cuma Instagram sajo sanak, ado nan lobiah parah. Akun WhatsApp ambo diblokirnyo pulo. Padahal nomor ambo tu lah lobiah 20 tahun umuanyo. Dari tahun 2001, ambo mamakai nomor nan samo sampai kini. Lah bara tahun tu sanak? Lah 25 tahun nomor tu ambo pakai. Dulu alun ado WhatsApp lai. Telpon jo SMS sajonyo. Sasudah ado WhatsApp, nomor tu ambo pakai untuak WhatsApp sampai kini. Ayo sadonyo ado di situ. Baiak kawan, baiak kolega, baiak rekan kerja, indok somang awak, bos-bos awak, pimpinan, dan lain sabagainyo. Nomor itulah nan ambo pakai untuak berkomunikasi. Ah, ambo ndak pulo bisa leh mambuka akses untuak nomor tersebut. Kecek WhatsApp, nomor ini tidak bisa lagi dipergunakan untuk WhatsApp karena telah melakukan pelanggaran berat. Ah, baitu keceknyo. Kok ado dunsanak nan batanyo, "Baa kok ka WhatsApp bagai marembetnyo? Kan WhatsApp indak Facebook doh." Ah, mungkin sanak ulun tahu leh bahwa Facebook, Instagram, WhatsApp itu ciek nan punyo. Yayasannyo banamo Meta. Kalau bos godangnyo banamo si Mark Zuckerberg, ya, mungkin sanak sabagian lah ado nan tahu. Jadi inyo tu cieknyo. Ah, kalau melakukan pelanggaran awak di satu aplikasi, awak diblokirnyo di kasadonyo. Ah, itulah nan tibo di ambo sanak. Tapi untuak toruh bakomunikasi jo dunsanak kasadonyo, ambo mancubo maulang dari nol baliak, mambukak dari baru laman untuak Tiaka Guguak, untuak awak berkomunikasi, untuak awak saliang bersilaturahmi, jo saliang maota-ota. Dan dengan demikian, akun atau laman Facebook Tiaka Guguak nan lamo itu kini lah indak bertuan lai, sanak. Ambo ndak memiliki akses ka situ lai, dan karano ndak ado nan memiliki akses, tentu inyo lah menjadi indak bertuan, indak ado nan mengelola lai. Jadi, nan inyo totop ado, tapi nan mangelola indak ado lai. Tentu urang bebas kok manga-manga situ, kok a nan ka disureknyo di situ, kok a nan ka disureknyo di situ bisa, ndak ado urang nan ka mangatur lai, nan ka mamoderasi bagai. Sasudah kajadian tu, takona-kona dek ambo, sanak. Alah tujuannyo urang itu malakukan itu ka ambo. A nan dapek dek inyo. Piti nan dicari, ma ado piti. Ndak ado malibatkan piti ambo dalam mangelola laman atau akun Facebook tu doh. Ndak ado bagai sistem pambayaran doh. Sabab awak kan mamakai fasilitas nan gratis, bukan fasilitas nan berbayar. Memang ado tawaran dari Facebook untuak awak beralih menjadi Facebook terverifikasi. Nah, untuak terverifikasi ko harus mambayia lo tiok bulan, sanak. Ndak ado piti untuak itu doh. Ha? Jadi, ambo minta maaf bakeh dunsanak kasadonyo, karano hal iko mungkin manimbulkan ketidaknyamanan bagi awak basamo. Laman Facebook nan salamo iko lah ado tampek awak bagorah bakucindan, kini tibo sanan baru nan babuek. Maulang pulo baliak dari awal, dari nol. Tapi baitulah kiro-kiro, sanak. Nan Facebook ko nampaknyo baa lah yo, inyo ingin menguasai seluruh lini media sosial jo AI bagai. Ha? Tapi caro-caronyo sarupo itu, masa indak ditarimonyo fakta jo bukti dari ambo, sanak. A nan dimintaknyo lah den agiahan sado, sanak. Dimintaknyo paspor, den foto paspor, den kirimkan. Indak ditarimonyo doh bukti paspor ambo tu. Dimintaknyo pulo SIM. Den kirimkan pulo foto SIM den. Indak pulo ditarimonyo doh. Dimintaknyo pulo identitas nasional. Kalau di awak tentu KTP. Lah den agiahan pulo KTP. Indak juo dinyo doh. Dek karano nan mamutuskan sagalo sasuatunyo itu masin, sanak, otomatis, robot atau AI, kecerdasan buatan. Jadi indak manusia doh nan mamutuskan, nan maingek langsuang paspor ambo tu. Masin otomatis sajo nan mamutuskan. Nan dek urang palakunyo cako, antah alah untuangnyo dek inyo. A nan didapatkannyo keuntungan dari hasil manyusahkan ambo ko, sanak. Tu iyo ndak tahu ambo doh. Ha? Nampaknyo mungkin urang-urang iseng nan mancubo mambuek program, dibueknyo programnyo, cari, retas password urang, alah berhasil, langsung masuk ka akun, ganti umuanyo, dengan demikian akunnyo beko dibekukan. Itu perintah nan dilaksanakannyo. Koneilah ambo dek itu. Jadi, yo bona lah gawa bona, sanak. Tapaso den manuka nomor bagai lai. Ha? Sabagian kawan-kawan jo relasi lah den hubungi, tapi sabagian besar nan lain alun lai. Itulah kajadian nan manimpo ambo sajak potang, sanak. Jadi agak rusuah jo kiro-kiro den mambayangkan lah salamo itu akun Facebook den tu aktif sajak dari Facebook baru babukak, den langsuang mandaftar. Sampai kini, bara banyak sejarah di situ, arsip di situ, status-status, foto, video, catatan kehidupan awak, itu kini sado ilang, indak berbekas, bagaikan air di daun talas, sanak. Jadi memang di dunia ko sagalo sesuatunyo dalam sekejap bisa ilang begitu sajo, sanak. Dan mungkin baitu pulolah kehidupan. Nan ari kini, ambo masih bisa mangecek-ngecek, maota-ota jo dunsanak sadonyo, tapi pada suatu hari nanti, tibo-tibo, yo ambo pun ndak ado lai. Ha? Dan siapapun itu, dunsanak pun baitu pulo. Ha? Kasadonyo awak ka sampai ka situ. Ah, baitulah kiro-kiro sanak. Jadi, tolong diikuti akun atau laman Facebook Tiaka Guguak nan baru. Kok lai berkenan sanak sadonyo, sampaikan ka kawan-kawan nan lain. Tolong undang kawan-kawan nan lain untuk maikuti atau memfollow laman Facebook nan baru. Ah, kalau nan lamo, ndak usahlah di-follow lai. Unfollow sajolah. Tinggakan sajolah. Kok ado nan ganjia-ganjia muncul di situ biko sanak, tolong diabaikan sajo. Itu ndak ado dari ambo lai. Ha, baitu sajo nan dapek ambo sampaikan dalam kesempatan kini ko ah. Talobiah jo takurang, ambo mohon maaf nan sabesar-besarnyo. Ambo akhiri jo wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.